Kebiasaan-kebiasaan yang dilakukan oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW di bulan Ramadan adalah kebiasaan-kebiasaan yang patut untuk kita tiru. Kebiasaan beliau yang pertama adalah beliau senantiasa memperbanyak sedekah di bulan Ramadan. Dari hadis muttafaqun alaih dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau katakan, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat dermawan. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Dan beliau adalah orang yang menjadi lebih dermawan lagi ketika memasuki bulan-bulan Ramadan, hina yalqahu Jibril, ketika Jibril menemuinya. Jadi memperbanyak sedekah adalah salah satu kebiasaan baginda Nabi besar Muhammad SAW di dalam bulan Ramadan. Dan kata sedekah di sini mempunyai arti yang lebih luas. Kullu ma'rufin sedekah. Setiap kebaikan adalah sedekah. Bukan berarti sekedar menginfakkan sebagian harta kita di jalan Allah, tapi memperbanyak kebaikan-kebaikan yang lain. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Kemudian kebiasaan baginda Nabi besar Muhammad SAW yang kedua adalah beliau senantiasa memperbanyak untuk membaca Al-Quran. Dalam hadis muttafaqun alaih juga dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau katakan, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalqahu Jibrilu fi kulli lailatin mir Ramadan. Malaikat Jibril senantiasa menemui baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di setiap malam-malam bulan Ramadan, liyudarisuhul Quran, untuk mengajarkan Al-Quran kepada beliau. Maka di dalam penjelasan tentang hadis ini dikatakan bahwa malaikat Jibril senantiasa membacakan terlebih dahulu ayat-ayat Al-Quran, kemudian baginda Nabi besar Muhammad SAW mengulanginya. Maka hikmahnya adalah bahwa baginda Nabi besar Muhammad SAW senantiasa bacaan-bacaan beliau tidak pernah salah. Bacaan-bacaan beliau selalu terjaga kebenarannya, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan beliau. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga hafalan-hafalan beliau dengan langsung mengutus malaikat Jibril untuk mendampingi beliau. Maka hikmah yang lain adalah kita yang hari ini dalam membaca Al-Quran pun masih sering salah-salah, yang dalam membaca Al-Quran pun tajwidnya belum sempurna. Maka yang harus kita lakukan adalah lebih banyak lagi membaca Al-Quran sebagaimana yang dilakukan oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW. Kemudian kebiasaan beliau yang lain adalah beliau senantiasa menyegerakan untuk berbuka dan mengakhirkan waktu sahur. Menyegerakan berbuka yang beliau contohkan adalah beliau senantiasa mengawali buka puasa beliau dengan memakan kurma, ya, dengan jumlah yang ganjil, bisa 1, 3, 5, atau 7. Kemudian ada satu kebiasaan beliau yang lain di dalam bulan Ramadan adalah beliau melaksanakan puasa yang disebut dengan puasa wisol. Puasa wisol artinya adalah puasa yang bersambung. Kalau kita puasa mengawalinya dengan pada waktu fajar terbit, ya, pada waktu subuh hingga maghrib, kemudian kita berbuka. Namun baginda Nabi besar Muhammad SAW melakukan puasa dengan waktu yang melebihi waktu-waktu normal. Beliau puasa bisa 2 hari, bisa 3 hari. Inilah yang disebut dengan puasa wisol. Namun kemudian beliau melarang umatnya untuk melakukan puasa wisol. Ini adalah sunnah baginda Nabi besar Muhammad SAW yang diharamkan kepada umatnya. Karena beliau adalah seorang yang senantiasa dalam penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kebiasaan beliau yang lain adalah senantiasa menghidupkan malam-malam Ramadan dengan memperbanyak ibadah, memperbanyak taqarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang beliau sabdakan, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa menghidupkan, barang siapa menegakkan malam-malam Ramadan dengan semata-mata karena iman, wahtisaban, dan semata-mata mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, maka Allah akan ampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Kemudian di 10 malam terakhir di bulan-bulan Ramadan, beliau senantiasa melakukan apa yang disebut dengan i'tikaf. I'tikaf adalah berdiam diri dalam keadaan suci di masjid jami, di masjid yang dilaksanakan salat Jumat di dalamnya. Kemudian yang beliau lakukan adalah memperbanyak ibadah, memperbanyak istighfar,
kemudian memperbanyak membaca Al-Quran, yang intinya adalah semuanya adalah menuju kepada taqarrub, pendekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan beliau tidak sendirian. Beliau senantiasa memotivasi para sahabat. Beliau senantiasa memotivasi keluarga beliau, istri-istri beliau, agar semuanya bersungguh-sungguh di dalam mengejar apa yang disebut dengan kemuliaan malam Lailatul Qadar. Satu malam di mana setiap hamba-hamba Allah yang melaksanakan ibadah, yang melaksanakan amal-amal soleh pada malam itu dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pahalanya adalah khairu min alfi syahr, lebih baik dari 1000 bulan. Bukan sama dengan 1000 bulan, tapi khairu min alfi syahr, lebih baik dari 1000 bulan, yang maknanya bisa jadi 2000 bulan, bisa 5000 bulan, bisa 10.000 bulan. Maka marilah kita di dalam bulan-bulan Ramadan ini senantiasa melihat dan meneladani bagaimana Rasulullah SAW mengisinya di setiap hari dan setiap malam-malam Ramadan.